Hola amores, ¿cómo están? Bueno, hoy hice slime con ella, con mi amiga Mariel. Y bueno, le voy a decir los ingredientes. Bueno, pero es este. Se llama dentífrico colgate de Smiles de Spiderman. Cualquiera puede ser, pero pues tiene que ser justo este. Después Tiene que ser pasta de diente, pero para bebés, ¿sí? esto va para nenes chiquitos. Bueno, después usé temas plasticola, goligoma. Es solo boligoma. Goligoma. Y después usé una gochita chiquitita de agua y champú de bebé. Bueno, y ahora les voy a mostrar cómo me salió. Todavía lo estoy batiendo porque no sale a la perfección. ¿Ven? Está algo arre. Bueno, bye. Bueno, bye no. Bueno, le voy a mostrar algo. ¿Vieron que se acerca el Día del Padre? Bueno, se me manchó la remera con el slime. ¿Vieron que se acerca el Día del Padre? Y me encanta a mí porque festejo con mi papá, festejo con todos. Así que feliz día para todos los padres de todo el mundo. Así que mi mamá está gritando porque mi hermanito quiere meter la mano en el fuego. Bueno, ya, miren. Bueno, es un desorden, mi casa. Bye. Es que...